Tata ki te 200 ngā tāngata nō ngā moka katoa o te motu i whakarauika atu ki Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wiki, ki te wānanga i tētahi mate nui kei te tāmi tonu i te iwi Māori. Kāore au i te kōrero mō te mate ā-tinana nei, engari kē ko te mate tūkino, patu tangata hoki. Ko te pātai nui me pēhea e mutu ai ēnei mahi? Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekōtuku Moore, te kaihautū o tētahi rōpū ā-motu e whakapau kaha nei ki te aukati i ngā mahi tūkino, tēnā koe Parekōtuku. Tēnā koe Shane. He aha ngā hua o tēnei hui? Ko tēnei te, ko te kaupapa o tēnei hui te mahi toitoi manawa. Ko tēnei he hui mō nā kaiwhakaruruhau e mahi ana i tautoko nā whānau e pouritanga, nā whānau e mamae ana, nā whānau, ā, āe, nā whānau e pouri ana. Nō reira, he aha te kōrero nui i puta i te hunga e kite ana i ēnei momo mahi ia rā, ia rā, rātou i tae ake ki tā koutou hui? Āe. O koina te āhua o nā, nā kaiwhakaruruhau o te motu i tae mai rātou ki te awhi i a, i a, i a rātou, ā, i a mātou i, i runga i ā mātou mahi. Ā, ko te kōrero o rātou, ā, ka tino nui tonu te pouritanga, te mamae o nā, o nā whānau, otirā ko tino momo nā whānau e pai te oranga o nā whānau. Me pēwhea ērā, me pēwhea ērā āhuatanga. Ā, ko te, te wero nunui kia, kia, kia mātau nā kaiwhakaruruhau, nā kaitautoko o nā whānau, ko te wero ki te whakakotahi te whakaaro, te kōrero, te tino mōhiotanga o he aha ai te pouritanga, he aha, he aha ai te raruraru kei waenganui i nā whānau ki ētahi tangata. Ko te wero o nā, o nā kaiwhakaruruhau me nā kāwanatanga, nā momo tangata i mahi ana ki te whakakotahi te mōhiotanga he aha hai, he aha ai, he aha te pirangi o tā tātou whānau. Te āhua nei i whai hua tā koutou hui, heoi, ko te pātai nui pea ināianei, he aha te mahi atu i tēnei wā? Āe, o ko, ko te kōrero, ko te kōrero me te mahi o nā kaiwhakaruruhau, ko tēnei te wero me kōrero tonu, me kōrero tonu ki ngā momo tangata, nā tangata o Te Moana-nui-a-Kiwa, nā tangata tauiwi, nā tangata nō Hainamana, ā, nā tāne, nā wahine, nā kaumātua ki nā rangatahi, nā rangatahi ki ngā mokopuna, ā, Ko te, ko, ko te mahi ināianei me kōrero tonu, me mahi tonu. Ahakoa te tino taumaha ētahi wā te mahi, me kōrero tonu ki te whakawhiriwhiri te, te mōhiotanga o, o, o ngā pātai, nā, nā nui nā pātai ka waenganui nā whānau. Ko tēnei he mea, um, ko tēnei te me nunui, me kōrerotia, me awhinatia i a tātou, te whānau, i a tātou nā kaiwhakaruruhau. Pare, Kōtuku, Moa, tēnā rawa atu koe, kua mutu rā ngā pātai. Tēnā koe Shane, tēnā koutou katoa. Kaua koutou e wareware, ki te hiahia koutou ki te whai i ngā mahi a ngā kaiwhakataetae matua i ngā rā e ahu atu ana ki te kōwhiringa pōti o Te Tai Tokerau. Hono mai ki tā mātou whārangi ipurangi kia kite iho ai koutou i ngā kōrero o te wā mō rātou. Me ā rātou kōrero anō hoki e pā ana ki tēnā kaupapa, ki tēnā kaupapa.